Haia, Heledd dwi. Dwi'n 21 oed, dwi'n byw yn ychrau Gaernarfon, a dwi'n fy nhrydydd flwyddyn yn Prifysgol Bangor yn astudio nyrsio iechyd meddwl. Rhai o'r rhesymau nes i ddewis dod i astudio Mangor oedd ei gallu i ddysgu drwy gyfrwng Gymraeg a'r Saesneg. Mae'r ysgol nyrsio ym Mangor yn galluogi ni gael seminarau Cymraeg, darlithyr Cymraeg, ac da ni hefyd yn gallu cael personal tutor Cymraeg sydd yn cefnogi ni drwy bob elfen o fywyd coleg. Rhai o'n hoff bethau fi o'm astudio Mangor ydy'r gefnogaeth dwi wedi cael gan darlithwyr yn ystod yng nghyfnod yn y brifysgol. Maen nhw wastad wedi bod yna yn barod i helpu neu i gynnig cefnogaeth, boed hynny yn y coleg neu yn ystod cyfnod lleoliad. Dwi hefyd wedi gwneud ffrindiau am oes, rhai dwi'n lwcus iawn i fynd ymlaen i weithio efo yn y byd yn y maes iechyd. Ond hefyd dwi wedi cael cyfnodau arbennig yn chwarae mewn tîmau chwaraeon efo criw gret o genod fydd wastad yn ffrindiau i fi, a dwi'n edrych ymlaen ella i weld nhw neu chwarae yn erbyn nhw ar y cae rygbi neu pêl-droed yn y dyfodol agos. Dwi'n eitha lwcus fel myfyriwr nyrsio. Dwi'n cael cyfnod o leia 6 mis y flwyddyn ar gyfnod leoliad. Mae'r cwrs yn cael ei rannu mewn 50-50 theory o placement, a felly dwi'n cael y cyfle i ddysgu gan mentoriaid gwahanol, nyrsys gwahanol, mewn awyrgych gwahanol, ond dwi hefyd yn cael y cyfle i ddod i adnabod cleifion a gweithio gyda mathau o gleifion gwahanol. Mae'r gefnogaeth dwi wedi cael gan y Coleg Cymraeg Genedlaethol yn ystod yng nghyfnod ym Mhrifysgol Bangor wedi bod yn arbennig iawn. Dwi wedi bod yn lwcus o gallu bod yn llysgennad i'r coleg, yn hybu disgyblion eraill i ddilyn addysg Gymraeg yn y brifysgol, ond dwi hefyd wedi derbyn ysgoloriaeth cymhelliant sy'n 500 y flwyddyn i astudio o leia 33% o'r cwrs drwy gyfrwng Gymraeg. Mae yna gymaint o gefnogaeth ar gael i ddisgyblion yn enwedig y Bangor sydd yn mynnu neu sa'n hoffi astudio canran o'r cwrs drwy gyfrwng Gymraeg. Mae yna darlithwyr Cymraeg ar gael, mae yna seminarau Cymraeg ar gael, a hefyd mae yna diwtoriaeth personol Cymraeg ar gael i gynnig cymorth. Fel unigolyn sy'n studio cwrs nyrsio, mae'n gallu bod yn eitha anodd i fod yn rhan o gymdeithasau neu clybiau gwahanol, achos da ni fel arfer yn gweithio shifftiau hir, 12 awr pam da ni ar gyfnod leoliad. Ond dwi wedi bod yn falch iawn o gallu cael y cyfle i fod yn rhan o dîm o pêl-droed, dîm o rygbi y coleg. Nothon ni yn ail yn y gwpan yn y tîm rygbi flwyddyn yma. Mae'n braf bod yn rhan o glwb gwahanol achos da ni'n cael cymysgu efo gwahanol fath o pobl o gyrsiau gwahanol, o gefndir gwahanol, a dwi'n gaddo fydd rhain yn nhw yn ffrindiau am oes.